Reprezentante sira husi Institutu Tony Blair, TBI, hala'o enkontru dahuluk ho Tatoli, hodi hahú diskusaun kona-ba posibilidade kooperasaun iha futuru. Foku husi kolaborasaun ne'e maka dezenvolvimentu teknolojia intelijénsia artifisiál, AI, iha lian Tetun. TBI destaka katak Tatoli nia konteúdu notísia Tetun online ne'ebé barak halo nia sai rekursu ida ne'ebé iha valór ba formasaun AI, tanba Google rekoñese nia alkanse no konsisténsia. Vizita ida husi Institutu Tony Blair, sira mai atu buka inisia servisu hamutuk ida ho Tatoli, ne'ebé mak liga ho dezenvolvimentu teknolojia ida be ohin loron nian ne'e, liuliu kona-ba oinsá maka bele fasilita públiku, fasilita ita-nia audiénsia sira ne'ebé maka asesu ba internet, liuliu iha língua. Tanba sira rekoñese katak Tatoli maka ninia produsaun sira iha língua barak tebes i Tetun ne'ebé mak di'ak, Tetun ne'ebé mak standar, tuir Institutu Língua Portugés, Língua Tetun. Entaun sira rekoñese ida-ne'e i sira hakarak dehan servisu hamutuk oinsá mak bele fahe ba malu i oinsá mak bele liuhusi internet, liuhusi website sira hotu, liuhusi Google, bele fasilita ita-nia audiénsia sira liuliu iha tradusaun sira iha husi lian ida ba lian seluk iha Google, iha mós AI, artificial intelligence, ne'ebé mak agora daudaun obriga ema hotu-hotu ninia adaptasaun. Inisiativa ne'e haree hanesan pasu ida hodi avansa AI iha lian Tetun, hanesan ho projetu AI ne'ebé hala'o hela iha Singapura. Jadi, ini Ami-nia oportunidade dahuluk hasoru ho Tatoli hodi halo diskusaun kona-ba posibilidade atu servisu hamutuk iha futuru. Instituisaun Tony Blair iha paixaun boot ba iha aplikasaun AI. No ami hanoin katak importante tebes atu iha AI ne'ebé utiliza Tetun. Ida-ne'e esplorasaun dahuluk hodi diskute ba posibilidade ne'e, no karik iha buat balun ne'ebé ita bele servisu hamutuk. Tanba ami iha esperansa boot atu kolabora hamutuk iha futuru. Maibé sei dura tempu naruk uitoan, ho nune'e lakohi atu halo promesa balun. Maibé ami hanoin katak iha maneira interesante no di'ak atu garante katak kultura no istória iha Tetun available no la lakon iha revolusaun AI nian. Mudah-mudahan akan ada cara untuk kerjasama untuk masa depan. Parte rua hatudu optimizmu kona-ba esplorasaun oportunidade ne'ebé bele fó benefísiu ba teknolojia dijitál no mídia iha Timor-Leste.